Ada masih né kimudang waké di ati. Sawiréh cai bojog, gegaén cainé tuah ngalih amah dogénan. Diastun cai tusing ngelah umah, ngapung pesan idup cainé. Melénan tekén déwék wakéné. Ené sebun wakéné mula ulian katuyuhan waké. Waké dini ngajak somah, mula uba kasungguhan baan i manusa. Yéning i manusa ningalin sebun wakéné né, kasebut baan sebun i kedis sangsia. Melénan tekén cai, yén tekén cai, i manusa lakar getih pisan. Sawiréh cai kakaukin baan. Merana tanem tuhné. Kéto pauman-uman i kedis sangsia tekén i bojog. Ningeh munyi buka kéto, ngrasa pesan ngenista déwékné i bojog, lantas masaut sada bangras. Eh, cai kedis niesta. Mula kéné bikas cainé. Cai demen nganista bikas jelék anak. Marasa ké iba. Yéning iba ngalih amah-amahan buah padi ané dadi kamertan i manusa, lantas telah lisik ban cai mut. Marasa masih iba. Yéning iba ngalih don-donan di abian i manusa, lantas nyab ban cai abiané ento. Di abiané ento ada slépan, ada busung, miwah don ané lianan. Suud mamunyi kéto, lantas bés-bésa koné sebun i kedis sangsiahé. Taluhné nyak kacakcak. Laut makecos magedi ka punyan ané lénan. Nepukin sebuné kabés-bés lan taluhné nyak kacakcak. Sebet pesan kena i kedis sangsiahé. Nah, kéto suba upah anak ané demen ngortaang bikas jelék anak. Nanging tusing nawang tekén bikasné padidi. Amunika dumun satua saking tiang, Gunung Agung Gunung Lempuyang, kirang langkung ampurayang. Tiang tutup antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Suksema. Inggih, selanturnyané, pamilet sané kaping sia, wimbakara pidarta Bali antuk nomor pamilet C3, sané kabaktayang olih Ni Komang Santi Cahyani. Mangda munggah ring arep. Inggih. Inggih, Ida Dané sareng sami. Utamanipun pangénter acara sané dahat wangiang titiang. Para pamilet wimbakara mapidarta lan timpal-timpal sané tresna sihin titiang. Sadurung titiang maatur-atur, ngiring sareng sami suksmaning manah pamekes majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, malarapan antuk pasuécan Ida, iraga sareng sami prasida mapupul iriki, lan nénten ja kirang punapa-punapi. Malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Ida dané sané wangiang titiang. Ring galahe sane becik puniki, titiang jagi mapidarta basa Bali sane matema, sane mamurda Jaga Palemahan Mangda Tetep Resik. Semeton ida dane sareng sami sane prasida rauh ring genah puniki. Titiang marasa gregita pisan duaning Ratu ida dane sareng sami prasida kacunduk tur samian kapica karauhan seger uger. Ring tepengan sakadi mangkin, titiang jagi ngaturang ring ajeng pamiarsa sareng sami ngeninin indik sampah. Sampah, luwu, mis, wiadin barang sane sampun nenten dados kanggen malih, wiadin sane sampun nenten dados maguna malih. Umpamanipun bungkus roko, bungkus jaja, miwah sane len-lenan. Ratu ida dane sareng sami, sampah utawi luwu dados duang soroh. Inggih punika sane kaping pertama, luwu anorganik. Luwu anorganik inggih punika luwu saking ten entik-entikan, minakadi belahan kaca, belahan pucung, keramik, miwah sane lianan. Luwu organik punika luwu, inggih. Sane kaping kalih, luwu organik. Luwu organik. Luwu organik nika saking entik-entikan sane marupa dondonan, carang kayu, woh-wohan, tain buron sakadi kambing, sampi, miwah sane tiosan. Ring pahan punika taler ngranjing sampah radioaktif. Mawanti-wanti titiang mapinunas majeng ring ida dane sareng sami, mangda jaga lan lestariang palemahan, mangda tetep resik. Kadi asapunika titiang prasida matur-atur ring galahe sane becik puniki. Mugi-mugi pikenohipun. Matur suksema, matur suksema aturang titiang matur suksema antuk uratian ida dane sareng sami. Aturang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, selanturnyane. Pamilet sane kaping 10, Wimbakara Magending Bali, antuk nomor pamilet A4, sane kabaktayang olih I Nengah Swastika Putra, mangda munggah ring arep. Inggih. Om Swastiastu. Titiang jagi matembang saking Alep Santosa sane mamurda Dura Negara. Inggih, durusang. Mémé lan bapa, tiang nunas merta. Tiang lakar ka dura negara. Sing sanggup suba tiang natakang lima sahasa setata ngwewehin rerama. Mémé lan bapa, da ja sangsaya, tiang pasti bisa jaga diri. Da buin ngugu munyi-munyi di sisi ngorahang tiang sing kal kuat idup di rantauan. Tiang majanji lakar hidup mandiri. Buat rasa batisé nindakang lakar magedi ngalahin gumi Bali né jani makulih ke luar negeri. Mogi mémé lan bapa setata kénak lan rahayu, buin teluk tiban tiang pasti kal mawali ka Bali. Inggih, selanturnyané, pamilet sané kaping 11, Wimbakara Masatua Bali antuk nomor pamilet B4 sané kabaktayang olih Ni Ketut Yamuna Sahani, mangda munggah ring arep. Om Swastiastu. Rahajeng semeng semeton sareng sami. Punapi gatrané, becik nggih? Sané mangkin titiang jagi masatua sané mamurda I Siap Selem. Pirengang nggih. Ada koné katuturan satua I Siap Selem. I Siap Selem ngelah koné ia pianak pepitu. Ané paling cerika tusing ngelah bulu, madan I Doglagan. Sawai-wai I Siap Selem ngalih amah kanti ka dauh pangkungé. Uli semengan kanti buka peteng. Kacaritayang jani, I Siap Selem luas ngalih amah ngajak pianak-pianakné ka dauh pangkungé. Sedek itaha ia ngalih amah, jeg saget peteng dedet langité nyihnayang lakar ujan. Méh, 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 lan mulih méh lah, to tingalin langité peteng sajan, yang takut yén ujanan iraga dini. Kéto raosné pianak I Siap Selemé. Masaut lantas I Siap Selem. Nah, cening ajak makejang, lan ditu malu ngedis di lan pondoké ento, yén jani iraga mulih, sinah iraga lakar kena ujan, apa buin adin ceningé Doglagan tusing ngelah bulu. Lantas, I Siap Selem ngajak pianak-pianakné ngungsi di pondok ané di sisin pangkungé ento. Tuk, tuk, tuk. Jero, jero, sané nuénang pondoké driki, dados tiang milu ngedis driki. Mara kéto satuané I Siap Selem. Pesu sané ané nuénang pondoké ento, tuah méong luh sané madan Méng Kuuk. Méong. Ih, Nyai Siap Selem, nguda nyi mai? Jero, jero méong, dados tiang milu ngedis driki, sawiréh tiang nu ngelah pianak kari alit-alit, tusing lungan keneh tiangé ajak ia nerobos ujan. Nah, lamun kéto, macelep ké malu. Lantas I Siap Selem macelep ka pondokné Méng Kuuk. Kacerita saja jani ujan sané bales pesan ngaénang tukadé blabar. I Méng Kuuk nondén I Siap Selem apang nginep di pondokné. Kacerita suba peteng guminé, I Siap Selem tondén nyidang pules. Ditu lantas ia ningeh I Méng Kuuk marerembug ngajak pianak-pianakné. Kéné ia rembugané. I cening-cening ajak makejang. Jani iraga lakar pésta besar. Mémé ngelah siap pangina ngajak pianak pepitu. Bih, Mémé, tiang mudi kampidné, Mé. Mémé, amul tiang mudi kibulné, Mé. Ningehang munyin kéto, I Siap Selem ngéncolang nundunin pianak-pianakné. Cening, cening, bangun ning, énggalang makedi uling dini. Tuh, I Méng Kuuk ngajak pianak-pianakné lakar ngamah cainé makejang. Cening alu makeber sakaukud, nyen mémé dé paling siduri. Lantas, pianakné I Siap Selem makeber sakaukud ngecosin pangkungan. Prrr, prrr, suak. Kéto munyin pakeberan pianak I Siap Selemé ané paling keliha. Dingeha lantas tekén Méng Kuuk. Apa to, Siap Selem? Ento, don timun, Lulung. Prrr, prrr, suak. Kéto munyin munyin pakeberan pianak I Siap Selemé ané lénan. Dingeha buin lantas tekén Méng Kuuk. Apa to, Siap Selem? Ento, danyuh mirib ulung. Kéto pianakné Siap Selem makeber ngecosin pangkungan. Kacerita I Siap Selem tekén I Doglagan dogénané ditu. Sawiréh I Doglagan tusing ngelah bulu, ia tusing nyidang makeber. Lantas I Siap Selem mabesen tekén I Doglagan. Kéné pabesenné. Ih, cening Doglagan, jani mémé lakar ngalahin cai dini. Bisang ibané madaya yén daging ngamah tekén Méng Kuuk ngajak pianak-pianakné. Tondén ia masih ngubuin cai pang kanti tumbuh bulu. Yén cai suba tumbuh bulu, keberang ibané mulih. Lantas I Siap Selem makeber ngecosin pangkungan. Prr, prr, suak. Kéto munyin pakeberan pianak I Siap Selemé. Lantas dingeha tekén Méng Kuuk. Apa to, Siap Selem? Nanging tusing ada nak nyautin. Lantas Méng Kuuk makeneh. Béh, pasti I Siap Selem ngajak pianak-pianakné suba pules. Ngéncolang Méng Kuuk ngajak pianak-pianakné ka pedemané I Siap Selem. Neked ditu, tengkejut ia mara ningalin I Doglagan dogén ané ditu. Ngrengkeng lantas Méng Kuuk. Béh, pasti ané busan orahanga dondonan ulung to, I Siap Selem tekén pianak-pianakné magedi. Mémé, kanggoang ba pitik cerikné amah, Mé. Ningehang raos pianakné Méng Kuuk kéto, I Doglagan mautsaha madaya apang tusing ngamah. Kéné I Doglagan ngraos. Jero-jero miong sinamian, ten dados malu amah tiang mangkin. Sawiréh tiang nu cerik, bén tiangé nu kari acegit, nu belik tondén sedeng amah. Ubuin malu tiang pang kanti tiang tumbuh bulu. Yén tiang suba tumbuh bulu, dados jeroné ngamah tiang. Lantas, I Méng Kuuk nyak nutin pangidihané I Siap Selem. Pangidihané I Doglagan. Ditu lantas I Doglagan wadahin negungan. Sabilang wai, I Doglagan baanga ngamah. Ngamah jagung, ngamah biji. Jeg legan kenehné I Doglagan maan makanan gratis. Kacerita suba tumbuh buluné I Doglagan, I Méng Kuuk tekén pianak-pianakné sibuk ngaé basa lakar ngolah béné I Doglagan. Ditu lantas bakiné I Doglagan tekén Méng Kuuk lan ngraos kéné. Ih, cai Doglagan, jani cai lakar amah kai jak pianak-pianak awaké. Nggih, durusang pun jero, nanging pan bén tiangé janan keberang malu tiang pang telu. Ban legan kenehné Méng Kuuk lakar ngamah bén pitik, nyak ia nutin saraosné I Doglagan. Ditu lantas ia keberanga pang telu, sambilanga magending. Per ketiper Doglagan bisa makeber. Per ketiper Doglagan bisa makeber. Per. Lantas I Doglagan makeber endep, lantas ulung. Buin gendinganga tekén Méng Kuuk. Per ketiper Doglagan bisa makeber. Per ketiper Doglagan bisa makeber. Per. Lantas I Doglagan makeber nengahang. Nah, bi cepek jani, bi cepek. Kéto raosné Méng Kuuk, lautang ia magending. Per ketiper Doglagan bisa makeber. Per ketiper Doglagan bisa makeber. Per. Lantas I Doglagan makeber ia ngecosin pangkungan lan matinggah di duur batuné. I Méng Kuuk nagih nyagreng I Doglagan, nanging I Doglagan nyidang makelid. Ané cangkrenga tuah batu sané ngaénang giginé bungah. Lantas I Doglagan makeber sambilanga ngendingang méngkok. Kéné ia magending. Ngik nguk angik gigi bungah nyablak batu. Ngik nguk angik gigi bungah nyablak batu. Nah, kéto besatuané upah anaké ané demen jail tekén timpal, setata mabikas corah. Sepatutné iraga saling asah, asih, lan asuh. Apang makejang nemu karahayuan lan setata bagia. Inggih, asapunika satuan titiang dumun. Gunung Agung, Gunung Lempuyang. Kirang langkung titiang nunas ampurayang. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, selanturnyané. Pamilet sané kaping roras, wimbakara pidarta Bali, antuk nomor pamilet C4, sané kabaktayang olih Ni Kadék Sinta Ayuni Dwi Kusuma, mangda munggah ring arep. Inggih, suksma aturang titiang majeng ring pangénter acara antuk galah sané kapica ring padéwékan titiang. Inggih, nawegang majeng ring manggala guru wisésa sané dahat murdayang titiang. Para darma dioksa panuréksa sané dahat utamayang titiang. Taler Ida Dané sareng sami sané ngamiletin wimbakara puniki sané dahat kusumayang titiang. Ida Dané sareng sami sané banget wangiang titiang. Sadurung titiang nguningayang matur samatra, ngiring sareng sami ngaturang puja pangastuti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Saantukan malarapan asung kerta wara nugrahan Ida, mawinan titiang taler Ida Dané sareng sami prasida ngamangguhang karahajengan lan kacunduk Ida Dané sareng sami. Nanging sadurung titiang nglantur matur, lugrayang titiang nyinahang angga. Wastan titiang, Ni Kadé Sinta Ayuni Dwi Kusuma, pinaka panyeledi saking Banjar Dukuh Tengah. Ida Dané sareng sami sané banget tresna sihin titiang. Manut ring pakardin sang maraga guru wisésa, Bapak Gubernur Provinsi Bali, antuk ngeninin indik ring sajeroning unteng wimbakara sané mateges, Jagat Kertih Jagra Hita Samasta. Antuk indik punika, mangda mapakéling sareng iraga, mangda setata mamiara jagaté puniki. Mangda kawéntenan Tri Hita Karanané puniki mamargi becik. Siki soang sané aturang titiang ring kawéntenan jagaté inggih punika Atma Kertih, Samudra Kertih utawi Segara Kertih, Danu Kertih, Jagat Kertih, Wana Kertih, miwah Jana Kertih. Siki soang sané aturang titiang inggih punika Segara Kertih. Napi mawinan titiang ngambil murda wantah kadi asapunika? Saantukan ring era sane kabaos era globalisasi utawi era teknologi, sampun makeh yowanane sane mapineh nenten becik ring kawentenan segarane. Ida dane sareng sami sane banget kusumayang titiang. Iraga mangda dados krama Bali, sapatutnyane mamiara kawentenan segarane punika. Nenten ngusak-ngasik biota sane wenten ring segarane. Yening pan dados bendega, sampunang pisan iraga sareng sami ngrereh ulam nganggen portas. Yening nganggen portas iraga sareng sami ngrereh ulam, pastika kawentenan segaranyane punika keni wisada. Antuk punika sampunang pisan ngrereh ulam nganggen portas, taler ngusak-ngasik kawentenan segara utawi terumbu karang punika. Ida dane sareng sami sane banget wangiang titiang. Kawentenan segarane punika pinaka utamaning pangupapira ring kauripane puniki. Antuk punika sampunang pisan ngrereh ulam nganggen portas. Nglebar luu ring sakancan utawi ring sajebag wewidangan segarane. Mangda prasida kawentenan segarane punika nenten usak utawi tetep asri. Inggih Ida dane sareng sami sane banget wangiang titiang. Wantah kadi asapunika titiang prasida maatur-atur ring galahe sane becik puniki. Dumangdane iraga sareng sami mamiara kawentenan segarane punika, mangda nenten cemer utawi nenten keni limbah. Ida dane sareng sami sane banget tresna sihin titiang. Pet prade wenten atur titiang yening wenten sane nenten manut ring kayun. Pinaka pamuput, lugrayang titiang ngojarang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, selanturnyane, pamilet sane kaping 13, Wimbakara Magending Bali, antuk nomor pamilet A5 sane kabaktayang olih Ni Wayan Sri Rahayu. Mangda munggah ring arep. Om Swastiastu. Ring galahe sane mangkin, titiang jagi ngaturang tembang sane mamurda Guru Rupaka. Karkita pisan ring sajeroning kayun, sasukati tiang kapicayang kena, eling ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, nampek ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Megat ring kayun, sayan-sayaning jalan, galang apadang, mangkin dina, setata nemu bagia, sesuka titiang mapuja trisandia. Mimi sane tresnain titiang, mimi sane banget sayanga, ritatkala titiang katiben baya, mimi setata nampingin. Bapa titiang matur suksema. Bapa sampun micayang merta. Dados suputra punika anggen ngwales tresnan anak tua. Mimi lan bapa pinaka guru rupaka, mimi lan bapa pinaka sesuluh sane ngicenin ajah-ajahan sane madasar sayang lan tresna. Mimi sane tresnain titiang, mimi sane banget sayanga, ritatkala titiang katiben baya, mimi setata nampingin. Bapa titiang matur suksema. Bapa sampun micayang merta. Dados suputra punika anggen ngwales tresnan anak tua. Mimi lan bapa pinaka guru rupaka, mimi lan bapa pinaka sesuluh sane ngicenin ajah-ajahan sane madasar sayang lan tresna. Suksma antuk galahé sané tiang aturang. Om Santi, Santi, Santi Om. Om Swastiastu. Punapi gatra semeton sinamian? Inggih. Mih, aing jegég dan bagusé makejang. Lan ajaka ja masatua Bali, satua sané becik. Nanging ingetang pirengang nggih. Yéning ten pirengang, ngeling tiang driki. Inggih, wastan titiang Ni Ketut Destri Widyastuti. Mangkin tiang jagi masatua Bali sané mamurdan Mén Tiwas tekén Mén Sugih. Kéné critané, ada katuturan satua, I Sugih tekén I Tiwas. I Sugih anakné sugih pesan, nanging demit tur iri ati. Geginané sesai nyailang timpal. Yéning Mén Tiwas, buka adané anakné tiwas pesan. Nanging becik solahné, tusing taén nyailang timpal. Sesai Mén Tiwas ka alasé lakar ngalih saang adepa ka peken. Nuju dina anu, Mén Tiwas malali ka umahné Mén Sugih lakar ngidih api. Ditu Mén Sugih ngomong, "Éh, Tiwas, alih apa cang kutu? Né genit sajan tendas cangé. Nyan, yén suba onya kutun cangé, kupain cang ci basa croncong jak api nah." Laut nyak Mén Tiwas ngalihin kutu, kanti dinané tengai mara pragat. Disubané banga upah ban Mén Sugih, encol Mén Tiwas mulih laut nyakan. Di jumahné Mén Sugih, nu ia masiksikan ngrasayang genit. Lantas maan ia kutu aukud. Disubané kéto, encol ia ka umahné Mén Tiwasé, laut ngomong, "Éh, Tiwas, ni cang maan kutu buin aukud, kénkén cai ngalihin cang kutu? Mai uliang jani makejang tolah cangé." Laut masaut Mén Tiwas, "Nah, Mbok, pas ni tuni sampun jakan tiang, Mbok. Sampun kerebang tiang bedaran pianak tiangé, Mbok." Masaut buin Mén Sugih, "Cang sing peduli. Jani uliang to makejang, aba mai to nasiné." Prebutina lantas nasiné mara lebeng to. Kajanga konyang ka panciné abana mulih. Disubané kéto, api tekén saangné apesel gedé, abana mulih masih tekén Mén Sugih. Ditu Mén Tiwas bengong mapangenan baan lacurné buka kéto. Buin maniné, Mén Tiwas tundéna nebuk padi ban Mén Sugih. Majanji lakar upahina baas duang croncong. Nyak masih Mén Tiwas nebuk kanti pragat. Disubané banga upah, encol Mén Tiwas mulih lakar nyakan. Yéning Mén Sugih, buka anakné, demit tur demen nyailang timpal, ngelah duin cara pang baasné buin mulih. Encol ia ka jumahné Mén Tiwasé luut ngaba latah dadua. Disubané neked ditu, ngomong ia, "Éh, Tiwas, ni cang maan latah buin dadua, kénkén cai nebuk padin cangé? Sing taén beneh cai magaé. Mai uliang to baas cangé makejang, yéning suba majakan ento suba aba mai." Luut masaut Mén Tiwas, "Mih, Mbok, tiang kanti nyakitang baan cang, Mbok. Nebuk padi Mboké, pedalem napi tiang, Mbok. Pang payu napi panak tiangé madaran, Mbok." Masaut buin Mén Sugih, "Cang sing peduli, to baas cangé ci sing taén beneh ci magaé, mai uliang baas cangé." Prebutina buin nasiné mara lebeng to. Kalahina mulih baan Mén Sugih. Mén Tiwas ngeling di malun umahné. Mih, Déwa Ratu, Betara. Nuju dina anu, Mén Tiwas luas ka alasé lakar ngalih saang tekén paku. Ditu ia krasak-krosok, saget sang kidangé teka, laut ngomong, "Nyén to, nyén to krasak-krosok?" Masaut Mén Tiwas, "Ampura nira, niki tiang Mén Tiwas, tiang ngalih saang tekén paku nira anggén tiang jukut." Masaut buin sang kidangé, "Oh, Mén Tiwas. Mén Tiwas, yén nyak nyai nyeluk jit cangé, kebaang nyai saang tekén paku, né seluk lu jit tiangé." Luut Mén Tiwas nyak nyeluk jitné. Disubané seluka, lur ia kedenga, mibegeh limané misi mas tekén selaka. Disubané kéto, saget sang kidangé ilang. Mén Tiwas kendel pesan kenehné maan emas saeng liuné. Lantas ia mulih, disubané ia neked jumah, luas ia ka pandé ngaé gelang, ngaé kalung, ngaé bungkung jeg magenep. Buin maniné, Mén Sugih nepukin pianak Mén Tiwasé nganggon mas aeng liuné. Mén Sugih matané delak-delik ningalin kekéto. Buin nyanané, Mén Sugih malali ka umah Mén Tiwasé laut matakon. "Eh, Tiwas, dija Nyai maan mas aeng liuné, ba mlajah mamaling Nyai?" Laut masaut Mén Tiwas. "Anu, Mbok, using. Nak, ibi kéné critané. Tiang kan luas ka alasé, ngalih saang tekén paku, laut katepuk sang kidang. Tundéna tiang nyeluk jitné. Ba kedeng tiang, pegeh liman tiangé misi mas, Mbok." Disubané ningeh kéto, encol Mén Sugih mulih. Buin maniné ngemalunin ia luas ka alasé, nyaru-nyaru buka anak tiwas. Ditu ia krasak-krosok ngaé uyut. Laut sang kidangé teka, tur mataken, "Nyén to ané krasak-krosok?" Masaut Mén Sugih, "Niki tiang Mén Sugih, eh, niki tiang Mén Tiwas. Uling ipuan tiang tuara nyakan, tiang tuara madaran nira." Laut sang kidangé masaut, "Oh, Mén Tiwas. Néh, seluk lu jit tiangé, nyan kebaang Nyai." Encol Mén Sugih nyeluk jit sang kidangé, disubané kedenga, sing ngidang nyangket limané di jit kidangé, disubané kéto malaib kidangé orosa Mén Sugih ka alas-alasé. Kadui-duiné Mén Sugih nyerit aduh-aduh. "Aduh, aduh, ampura nira, nunas ica tiang, tiang kapok." Disubané ngomong kéto, mara lebanga tekén sang kidang. Mén Sugih awakné telah babak belur tur pingsan. Disubané ia inget, megaang ia mulih. Neked jumah, lantas ia gelem makelo-kelo ngemasin mati. Kéto suba upah anaké loba tur demen iri, tur iri ati. Nah, timpal-timpal, sampunang tuutin sesolahané Mén Sugih nah. Yéning sampun madué, sampunang ngrereh pakaryan sané lebih, mangda polih sané lebihan. Inggih, punika satuan tiangé, tiang puput antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, Ida Dané sareng sami, sané mangkin sadurung nglantur ring pamilet sané siosan, Ida Dané sareng sami mangda masandekan duaning jagi katurin boga samatra. Om Swastiastu, sebagai salah satu desa yang kaya akan warisan tradisi budaya dan seni, sekaligus desa yang memiliki potensi wisata dengan geografis desa yang digara gunung, Desa Bugbug di bawah kepemimpinan Kelihan Desa Adat Bugbug Jero Nyoman Purwa Ngurah Arsana bersama seluruh prajuru dan masyarakat terus berbenah untuk mewujudkan desa yang lebih asri dan tentunya desa yang lebih maju di segala bidang. Silakan dimakan dulu hidangannya. Pembangunan di Desa Adat Bugbug Inggih. telah berlangsung selama Inggih, yéning sampun polih, rarisang mangda santekan. Kemajuan yang berkelanjutan dan perbaikan dalam kehidupan masyarakat. Sejak dimulainya program pembangunan, dengan ergen ngayah tulus sampai tuntas, Desa Adat Bugbug terus berinovasi dengan melibatkan berbagai sektor penting yang tidak hanya memperhatikan kebutuhan fisik, tetapi juga meningkatkan kualitas sosial, budaya, dan ekonomi masyarakat setempat. Salah satu pencapaian utama dalam pembangunan adalah renovasi dan perbaikan pura sebagai tempat sembahyang yang menjadi pusat kehidupan spiritual masyarakat. Renovasi ini dilakukan untuk memastikan bahwa pura semakin cantik, tetap kokoh, dan mampu menampung kegiatan upacara adat yang dilaksanakan secara rutin. Upaya ini mencerminkan komitmen masyarakat Bugbug untuk menjaga dan melestarikan tradisi serta nilai-nilai agama yang ada. Tak hanya itu, upacara ngenteg linggih pada setiap pura juga telah dilaksanakan sebagai perwujudan bakti seluruh masyarakat kepada Ida Sasuhunan yang berstana di wilayah Desa Adat Bugbug. Komitmen untuk memajukan desa di segala bidang juga diwujudkan, seperti renovasi dan perbaikan banjar adat menjadi fokus pembangunan di Desa Adat Bugbug. Banjar adat sebagai lembaga sosial dan budaya yang menjadi tempat berkumpulnya warga untuk berbagai kegiatan adat dan sosial, kini telah diperbarui untuk mendukung berbagai aktivitas tersebut. Pembangunan tempat wisata baru juga menjadi langkah strategis dalam meningkatkan ekonomi desa. Dengan potensi alam dan budaya yang kaya, Desa Adat Bugbug berupaya mengembangkan sektor pariwisata yang tidak hanya menarik wisatawan, tetapi juga memberdayakan masyarakat setempat untuk turut berperan aktif dalam mengelola dan memanfaatkan sumber daya alam secara berkelanjutan. And behind it, beautiful. We're just driving past. Very So very nice. Thank you very much. Enjoy with the rest of the building. Thank you very much. Have a nice day. No worries. Dalam bidang pemberdayaan, Desa Adat Bukuh telah melaksanakan berbagai program yang bertujuan meningkatkan kualitas sumber daya manusia atau SDM. Program di bidang agama, pendidikan, seni dan budaya juga telah diselenggarakan. Perhatian besar juga diberikan pada generasi muda Desa Adat Bukuh dengan memberikan bantuan kepada Sekaa Teruna Truni atau STT Banjar Adat. Prajuru Desa Adat Bukuh juga menunjukkan perhatian yang besar terhadap para pemangku adat, lansia, serta masyarakat yang membutuhkan bantuan melalui program-program inovatif dengan tetap mengedepankan nilai gotong royong yang menjadi ciri khas budaya Desa Adat Bukuh. Secara keseluruhan, pembangunan yang telah berlangsung selama 4 tahun di Desa Adat Bukuh telah memberikan dampak positif yang signifikan bagi masyarakat. Keberhasilan tersebut tercapai berkat kerja sama yang solid antara masyarakat dan prajuru desa, serta semangat untuk menjaga dan mengembangkan nilai-nilai budaya dan tradisi yang telah ada sejak lama. Desa Adat Bukuh kini menjadi contoh nyata bagaimana pembangunan yang berkelanjutan dapat berjalan seiring dengan pelestarian budaya, agama, dan pemberdayaan masyarakat. Yakinlah ada kekuatan lain yang setia bersamamu, melangkah untuk membangun desa yang kita cintai bersama. Kobarkan semangat membara bagai matahari, meski terkadang tertutup awan, namun sinarnya tak pernah padam. Bangkitlah dan nyalakan semangat, jangan biarkan redup tertelan waktu. Kobarkanlah penuh keyakinan, hingga menyala sampai hari kemenangan. Raih mimpi itu dengan tangan kokoh, singkirkan halangan yang menghadang. Teruslah melangkah maju pantang menyerah, hingga kau genggam kesuksesan yang megah. Jatuh dan terluka itu biasa, namun janganlah pernah menyerah. Karena di balik setiap ujian yang ada, tersimpan hikmah dan pembelajaran berharga. Semangat juangmu adalah senjata utama untuk menghadapi segala rintangan dunia. Dengan keberanian dan tekad membaja, kita pasti mampu meraih semua asa. Konon diceritakan, keinginan Ida Gede atau Batara Gede Gumang untuk mempersatukan masyarakat pradesa-pradesa di wilayah yang mendiami sekitar Bukit Gumang menjadi satu di sebuah tempat yang dipandang layak dan terbebas dari banjir. Untuk tujuan tersebut, maka tempat yang pertama dipilih adalah di sekitar Pangiyuh atau Lateng Miyuh, namun setelah diperhatikan secara seksama, tempat itu sangat sempit dan kurang mendukung. Ditinjaulah daerah di bagian timur Bukit Penyu yang ternyata terdapat genangan air berwarna biru yang disebutnya sebagai Telaga Ngembeng atau Banyu Beka. Tempat ini ternyata merupakan tempat yang sangat tepat, datar, luas, dan terlindung oleh dua bukit, yakni Bukit Penyu dan Bukit Asahan atau Bukit Asah, sehingga sangat cocok untuk dijadikan tempat pemukiman menjadi sebuah desa. Di sinilah beliau lalu membangun sebuah desa dengan upaya menimbun genangan air yang disebut Telaga Ngembeng itu untuk mempersatukan atau mengumpulkan orang-orang yang mendiami gubuk-gubuk yang tersebar di areal persawahan pada pradesa-pradesa di sekitar Bukit Gumang. Setelah lama melakukan pekerjaan menimbun, namun genangan air itu tetap saja masih terdapat banyak air dan sepertinya tidak ada hasil. Orang-orang pun mencoba menimbun dan terus menimbun, akhirnya putus asa, air di Telaga Ngembeng itu masih saja menggenang. Mengetahui hal itu, barulah Ida Gede atau Ida Batara Gede Gumang turun tangan dengan kembali melakukan yoga semadi, nunggalang sabda bayu idep manunggal dengan Batara Kala tanpa diketahui oleh krama Desa Bukuh. Dan tak lama kemudian muncullah perwujudan Ida Gede sebagai seorang laki-laki yang bertubuh tinggi besar, kekar, dan gagah perkasa. Sosok itu merupakan perwujudan dari Ida Gede atau Batara Gede Gumang yang telah menyatu dengan Batara Kala. Sementara orang-orang atau krama desa yang bekerja ketika itu sama sekali tidak mengenali siapa sebenarnya yang datang tersebut, dan beliau menamakan dirinya sebagai Ki Taruna Bali Mula. Singkat cerita, sosok gagah perkasa yang menyebut dirinya Ki Taruna Bali Mula lantas menyanggupi bisa menimbun genangan air yang berwarna biru itu. Tetapi dengan syarat, makan dan minumannya ditanggung oleh krama desa. Seketika itu juga krama desa yang sudah tak sanggup lagi menimbun genangan air itu, lantas menyanggupi syarat yang diajukan Ki Taruna Bali Mula. Waktu pun berjalan, Taruna Bali Mula itu terus menimbun dan menimbun genangan air berwarna biru di Telaga Ngembeng, dan Taruna Bali Mula itu juga makan dan minum yang sangat-sangat banyak, yang kian hari porsi makannya kian bertambah, hingga krama desa tak sanggup lagi menyediakan makanan dan minuman untuk Taruna Bali Mula itu. Sehingga pada suatu ketika, saat Taruna Bali Mula itu hampir selesai menimbun, terbersitlah niat tidak baik dari krama desa. Yang menjadi pengikut setia dari Ida Gede atau Batara Gede Gumang untuk memperdaya dan membinasakan Ki Taruna Bali Mula itu. Ki Taruna Bali Mula yang merupakan perwujudkan Ida Batara Gede Gumang yang telah menyatu dengan Batara Kala mengetahui niat yang tidak baik krama desa itu. Tetapi karena keprihatinan dan sayang beliau kepada krama desa serta kesetiaan dan ketulusan dari orang-orang krama Desa Bugbug yang masih lugu itu, lantas Ki Taruna Bali Mula lantas memberikan solusi atau jalan keluar dari masalah yang dihadapi krama desa. Ki Taruna Bali Mula berkata, Kapamoran duén. Atau janganlah menorehkan dengan pamor. Adapun makna yang terkandung dalam perkataan Ki Taruna Bali itu adalah janganlah senantiasa memiliki niat buruk atau perilaku yang jahat. Ki Taruna Bali juga berkata kepada krama desa, setelah dirinya tidak ada lagi, agar krama desa melaksanakan kewajibannya dan senantiasa tanpa henti menyelenggarakan upacara berupa bebantenan atau pecaruan lengkap dengan perasapan, tetabuhan dan rerajahan berupa gambar wong-wongan yang dinamakan Raja Sang Hyang Yama Rajadipati Uriping Buana, dan juga harus dikelilingi oleh tarian renjang yang ditarikan oleh putri atau gadis yang masih muda belia atau daha yang merupakan keturunan dari orang-orang krama Desa Ngarep. Upacara tersebut dilaksanakan pada setiap diadakan upacara suci, pangaji-aji atau pangusaban, dilaksanakan di tempat di mana Ki Taruna Bali menimbun telaga yang memiliki air warna biru itu. Upcara dimaksud adalah usaba manggung, dilaksanakan setiap bulan pertama purnama sasih kasa Srawan, nuju Beteng, setelah datang dari Laut Selatan, dan selanjutnya krama desa semuanya harus menyucian diri, masuci laksana, serta memohon air suci kehidupan, tirta amerta, tirta sudamala, tirta pangentek pangererabuhan, dan tirta panguripan jagat yang datang dan bersumber dari tengah lautan, tirta ring daleming segara, guna membersihkan tempat-tempat di Banyu Weka dan para dewa semuanya agar distanakan pada panggungan. Dan di sinilah dibangun sebuah balai agung dan kahyangan patokan yang pertama kali di bumi Bangsul sebagai Stana Batara Gede Sakti Ngawarat yang selalu dipuja sebagai upati stiti dan sebagai pusat atau poros patokan yang disebut Pura Penataran Desa Balai Agung dan selalu ditaati oleh orang-orang yang menjadi krama desa di Desa Adat Bugbug sampai kelak di kemudian hari. Dalam prosesi upacara mengelilingi wong-wongan tersebut, masyarakat selanjutnya melakukan persembahyangan, kemudian akan memohon pamor-pamor yang dipakai merajah atau menggambar wong-wongan Yamaraja itu, yang dipercaya mampu melenyapkan segala unsur-unsur aura negatif dan juga dipercaya mampu menyembuhkan penyakit. Demikian sekilas tentang wong-wongan Yamaraja dalam prosesi aji usaba manggung di Desa Adat Bugbug. Desa Bugbug yang dalam bahasa Bali kuna, kata bugbug berarti pusat, dipusatkan, satu, dipersatukan. Di tempat inilah kelompok masyarakat dari orang-orang krama desa yang pada mulanya berada di pradesa-pradesa yang mendiami gubuk-gubuk di areal persawahan di sekitar Bukit Gumang, sajuru-juruhing Bukit Gumang, dipusatkan, dipersatukan atau dikumpulkan menjadi satu. Dirangkum dari berbagai sumber, kirang langkung nunas ampura. Keberadaan dan keagungan Ida Sasuhunan Tabe Pakulun Ida Batara Gede Gumang distanakan dan dipuja di mana pun masyarakat manca desa menetap, yang kemudian membentuk sebuah komunitas desa atau dusun. Kasih sayang serta karunia dan perlindungan beliau Ida Sasuhunan Betara Gede Gumang kepada semua umatnya menjadi sebuah kebanggaan dan rasa bakti untuk memuja dan memuji keagungannya. Begitu juga terhadap masyarakat di Dusun Peninjoan yang berada di Lombok Barat, NTB. Warga panca desa yang menetap di sana kemudian mendirikan Pura Gumang Stana Ida Sasuhunan Tabe Pakulun Ida Batara Gede Gumang. Tidak hanya itu, juga terdapat pelinggih Ida Batara Data, yang berstana adalah Ida Betara Ayu Pudak. Bagi masyarakat di sana lebih dikenal dengan Ida Betara Ayu Galuh. Juga Stana Tabe Pakulun Ida Batara Gede Mamuseh, Ida Batara Ayu Ketut, serta Ida Batara Jasri. Pelaksanaan Usaba Gumang di Pura Gumang Peninjoan, Lombok Barat dilaksanakan setiap setahun sekali. Jempana-jempana yang berjumlah 12 sebagai pralingga Ida Sasuhunan dihias, selanjutnya diarak mengikuti prosesi upacara. Sementara itu, menurut masyarakat setempat, untuk Usaba Data sendiri di Dusun Peninjoan, Lombok Barat dilaksanakan pada Sasih Kapat, yang pelaksanaannya hampir bersamaan dengan Aji Usaba Gumang di Desa Adat Bugbug. Dalam prosesi Usaba Gumang di Dusun Peninjoan, Lombok Barat, ada renjang yang ditarikan para gadis, ada tari abuang yang dilakukan oleh para taruna, dan prosesi mabiasa jempana pralingga Ida Batara Batari. Demikianlah sekilas tentang Usaba Gumang dan Sthana Ida Batara Panca Desa di Dusun Peninjoan, Lombok Barat, NTB, Nusa Tenggara Barat. Atas dasar bakti yang tulus ikhlas masyarakat Panca Langsung. Habis makan ngantuk. Oke, kita isi satu lagu sembari masih menikmati rehat siang. Izin saya ngisi satu lagu. Untuk adik-adik yang belum tampil, semangat lagi. Karena sudah jam istirahat, sudah makan siang, semoga powernya kembali lagi. Oke, saya di sini mewakili juri Megending Bali. Sebelumnya ada sedikit pengalaman beberapa tahun silam. Ya, saya adalah salah satu perwakilan BR TV angkatan kedua. Kemudian saya juga salah satu perwakilan Akademi Kontes Dangdut se-Indonesia, saya perwakilan dua besar Bali pada tahun 2005, 20 tahun yang lalu. Oke, ya, semoga bisa menghibur Bapak Ibu dan adik-adik semuanya di sini. Ada yang mau duet bareng mungkin di sini? Ya, kita mau bawain lagu Kanggoang Tiang. Ada yang bisa lagunya? Adik-adik peserta yang sudah tampil tadi ada yang mau nyanyi bareng? Kalau ada boleh ke depan. Oke, Bapak bisa dimainkan dulu musiknya. Petengan jani tiang inget kén Bali. Serasa musuh dinginé angin ngampahi. Merawat-rawat kenyem manis Bali serasa di arep tiang. Tuah ngidang ngayalang ragan Bali. Kangen sing ngidang nanang. Gejengan gitar lantunang syairing, rikala beli magending romantis kén tiang. Ui mara kenal nguda tusing ngidangan sapang manis manis, mula manis kenyem beli manis, uyang balingin kenehang. Tusing joh ning Dénpasar ka Gianyar, ngalih beli apang ngidang ngempahang kangené jani. Kangguang tiang pantes ngidang ngisi limang Bali. Kangguang tiang pantes kanyamin Bali. Kangguang tiang hubungan raga mara kadini. Kangguang tiang tusing bani mastiang. Takut yéning bas kaliwatan, beli nyansan ngejoh-ngejohan. Kenehé suba tusing tahan, makita niman. Bali sayang. Oke, tepuk tangannya dulu. Selamat siang, Edi. Matas ngidang isi limang Bali, kangguang tiang matas kanyamin Bali. Kangguang tiang hubungan raga mara kadini. Kangguang tiang tusing bani maksayang. Oh, pantes ngidang isi limang Bali, kangguang tiang tusing bani mastiang. Kangguang tiang pantes ngidang isi limang Bali, kangguang tiang matas kanyamin Bali. Takut yéning bas kaliwatan, beli nyansan ngejoh-ngejohan. Kenehé suba tusing tahan, makita niman. Bali sayang. Oke, suksma. Terima kasih. Lanjut. Disawer nanti, Pak. kurang, nunas ring para pamilet mangda sayaga. Selanturnyané, pamilet sané kaping 15, Wimbakara Pidarta Bali, antuk nomor pamilet C5, sané kabaktayang olih Ni Komang Ayu Depika Sari, mangda munggah ring arep. Suksema aturang titiang ring panganter acara antuk galah sané katiba ring sikian titiang. Sadurung titiang nglantur atur, ngiring iraga sareng sami ngaturang angayu bagia ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, asung kerta wara nugraha Ida, sami prasida mapupul driki. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Bapak Ibu sané tresna lan asihin titiang, lan sané wangiang titiang, miwah para atiti sané wangiang titiang, indik pidarta tiangé sané mamurda Bulan Basa Bali 2025. Bulan Basa Bali 7, warsa 2025, sané kalaksanayang ring rahinané mangkin. Sané matema Jagat Kerthi Jagra Hita Samasta. Bulan Basa Bali punika kalaksanayang ring awarsa apisan. Antuk nika, Jagat Kerthi ngakaryanin anggén nganyuciang buana agung nika. Dadosnyané, Jagat Kerthi Jagra Hita Samasta Bulan Basa Bali nika anggon ngagungang basa, aksara, miwah lan sastra Bali. Bulan Basa Bali Jagat Kerthi Jagra Hita Samasta nika tiosan ring ngagungang basa, aksara, miwah sastra Bali nika, nika prasida mulat bakat sané kagelahang ring Bulan Basa Bali nika miwah nglimbakin minat sareng basa Bali punika. Ring driki, pemerintah Provinsi Bali ngamargiang Bulan Basa Bali punika sané matema Jagat Kerthi Jagra Hita Samasta. Iraga patut nglestariang Bulan Basa Bali puniki. Ten dadi lali tekén budaya padidi. Nah, nika sajan titiang, ané katur titiang, aturang titiang ring pamuput, Om Santi Santi Om. Inggih, selanturnyané, pamilet sané kaping 16 Wimbakara Magending Bali, antuk nomor pamilet A6 sané kabaktayang olih Ni Kadék Sri Déwi Agustini, mangda munggah ring arep. Om Swastiastu. Inggih suksema antuk galah sané kapica ring titiang, sané mangkin titiang jagi matembang lagu Taksu. sami seantukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sami pinaka mayadnya Bali kaloka kadura negara. Sami seantukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Taksu. Suksema. Inggih, selanturnyané, pamilet sané kaping 17, Wimbakara Masatua Bali, antuk nomor pamilet B6 sané kabaktayang olih Ni Komang Ayu Setiari, mangda munggah ring arep. Matur suksmaning manah majeng ring pangénter acara antuk galah sané sampun kapica ring déwék titiang. Puih, semeton, semeton tiang sami, suba saget padampiang dini. Aduh. To, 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 to. Mai. To, buin to, to. Mai, mai. Paek-paekang dini negak. Om Swastiastu. Swastiastu. Nah, kéto mara kanggo to. Nah, né jani tiang lakar nyatua. Kéné koné satuané. Toné katuturan satua, I Empas tekén I Angsa. Critayang jani, ada koné tlaga gedé, dalem, yéhnyané né buih luih pesan, madan Kumudawati. Di sisin tlagané ento mentik sakancan bunga ané nedeng kembang. Ada bunga pucung, bunga jepun, cempaka, muah ané lén-lénan. Di tlagané ento ada empas lua muani, ané lua madan Ni Kecapa, ané muani madan Durbudi. Ditu, ditu, di sisin alasé ento ada koné masih angsa. Ané muani madan I Cakrangga, ané lua madan Ni Cakranggi. Awak angsané gedé, baongné lantang, buluné putih. Nah, nuju dina anu, I Empas lua muani sedeng magirang-girangan di tlagané ento sambilanga macanda. Beli, beli, mai ja malu, beli. Beli, tiang demen pesan ngoyong di tlagané ené. Sawiréh ebeg pesan ada bé. Tuh, tuh, tuh. Ada bé kekimping, ada bebosok. Aduh, sakancan inem masih ada di tlagané ené. Demen pesan icang dini, beli. Wah, ento suba ané ngawinang awak nyainé mokoh tuara ngelah potongan nang abedik. Tuh, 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 tolih tuh. Basang nyainé gedé. Jit nyainé kembung. Pih, tuh, tuh, kija tuh, kija. Kija bangkiang nyainé adi ilang. Ih, né bangkiang icangé beli né, né, moné rengkiang né. Ah, rengkiang orang nyai. Potongan 3M mara ada teluh. Nah, semeton-semeton tiang sami, nawang napi nika 3M? Yakti 3M, mental, mentil, milehan. Ah, ada gén orang beli né, ada gén orang beli. Eh, eh, Luh, Luh, mai ja malu, Luh. Duh, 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 duh. Ada angsa di tengah tlagané ené. Pih, jani suba nyai lakar ngelah timpal. Mai, mai, alih ya, Nyak. Nyak, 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 beli, alih ya, Nyak. Anggén ia sawitran mapan iraga pada madulungan di tlagané ené. Nah, kéto koné I Empas lua muani pada macanda. Gelisang satua, sawatara suba koné duang bulan I Angsa ngajak I Empas pada matimpal. Saling tresnain, saling sarak, saling sorog, pada adung ia matimpal. Critayang jani, makelo-kelo yéh tlagané ngansannya. Ulian panas guminé ngentak tur makelo pesan tuara taén ujan. Ditu lantas I Angsa ngrasayang hidupné ngansan kéweh. Tusing ada ané nyandang anggon amah-amahan di tlagané ento. Ditu lantas ia makeneh makisid uli ditu. Makirim makisid ngorahang lantas ia tekén I Empas. Wah! Wah! Aduh, Empas sawitran icangé. Melah-melah nyan cai nyai dini. Beli lan Mok Cakranggi lakar makisid uli tlagané ené. Melah-melah nyén dini. Kéto koné I Angsa. Mara ningeh munyin I Angsa buka kéto, nadak engsap kenehné I Empas. Mateduh lantas ia di jit angsané, sambilanga ngidih olas. Mimih Déwa Ratu, las beli ngalahin tiang dini padaduanan. Apa poran tiang jani? Sinah dini tiang lakar mati makenta. Lén kéné unduké mirib tuara raja seken beli matimpal tekéning tiang. Kija ja beli makisud olasin. Ajak tiang, ajak. Kéto koné I Empas ngidih olas. Ningeh munyin I Empas buka kéto, kéné lantas I Angsa masaut. Nah, yén mula kéto pangidih cai nyainé ajak dadua, né jani beli ngelah naya upaya. Nih, nih, ada kayu atugel, canggong nyan tekekang kayuné né uli tengah. Beli lan Mocak Ranggi lakar nyanggah uli tanggu. Kéwala ada nyen bebesen beliné. Selantang-lantang jalan, yéning ada anak matakon utawi anak jail, da pesan nyen cai nyai masaut. Yéning ditu cai nyai linyuk, ditu cai nyai lakar nemu sengkala. Ingetang nyen to. Mara ningeh munyin I Angsa buka kéto, pih, lega pesan kenehné I Empas. Keberanga lantas ia beneng kangin. Pakebernyané teked lantas di duur pasihé. Wih! Tan abat-abat, tan abat-abat, suka liang I Empas makeber, né mara jani madan nawang ambara. Wih! Anginé ngasirsir raris ban-ban. Wah! Wah! Wih! Mara ia nolih tuut, wih, liu ada bé gedé-gedé. Buina empugan ombaké saling ceburin. Sriuk, debuak, sriuk, debuak. Kéto koné munyin ombaké pada magulung-gulungan. Nah, semeton-semeton tiang sami, amonto nyan malu tiang nyatua. Kéngkén, kéngkén, buin tiang nyatua né. Buin napi ten? Nggih, puputang titiang amun kénten. Nggih, lanturang titiang nggih. Gelisang satua, pakebernyané suba koné teked duur alas Wirajenggalané. Ditu ada cicing lua muani, Niangsang lan Niangsih. Kala ento cicingé lua nyelengé ka langité. Wih, Déwa Ratu, tingalina lantas ada empas makeber. Ditu lantas ia ngéncolang ngorahang tekén muaninnyané. "Uh, kuk, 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 kuk. Beli, beli. Ada empas, beli, ada empas." "Adah, kén empas. To boya ja empas. To madan tain sampi ané tuh. Belog nyai." "Eh, eh, eh, sing beli nak empas to, beli tolih to. Empas to, empas to, empas." "Adah, né mara madan cicing bengkung, kéto ba nyai lebihan ngamah bé bangkung. Kén empas." tolih. Tain sampi ané tuh to. Eh, saja tain sampi ané tuh to. Adi kéto jeneng tain sampiné. Lén beduh bronyot. Aduh, tuara ngelah jejeneng tain sampiné. Kéto koné cicingé, mara dingeha munyin cicingé buka kéto, wih, tan abat-abat, kroda, gedeg pasangné I Empas. Ditu lantas engganganga bungutné lakar nyautin cicingé. Mara engganganga bedik bunguté, tus! Buah! Ulung macedig lantas I Empas di tengah alasé. Wih, ditu lantas cicingé luung muani ngéncolang, ngénggalang, lakar nyarap I Empas. Cang bang né, cang bang né, cang lah né, cang lah. Bang cang idih bang cang. Aku yang beli. Wih, jaen, jaen, jaen kéné bé Empasé. Wih, jaen né. Nah, kéto koné cicingé betek nyarap I Empas. Pamuputné I Empas mati. Nah, kéto suba yén anaké demen nyelet munyi, sing buungan iraga lakar nemu sengkala. Tuh, tuh, tuh. Ada kuak maling kuud, menék jukung ka segara. Satua bawak suba suud, kirang langkung titiang nunas pangampura. Om Santi, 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 Om. Inggih, selanturnyané. Pamilet sané kaping plekutus, wimbakara magending Bali antuk nomor pamilet A7 sané kabaktayang olih Ni Komang Rasti Déwi, mangda munggah ring arep. Om Swastiastu. Ambu putih. jadma maguna. Ngwalesang tresnan drama. Nglayang tur nglayang-layang. Makeber ditu nyuja angin, nyuja matan air. Lembu putih teked makeber, lembu putih sembahyang tiang saking rerama. Apang dadi jadma maguna. Ngwalesang tresnan rerama. Inggih, suksma. Inggih, selanturnyané, pamilet sané kaping 19, inggih punika Wimbakara Masatua Bali antuk nomor pamilet B7, sané kabaktayang olih Ni Ketut Adi Purnami Suciantari, mangda munggah ring arep. Om Swastiastu. Inggih Ida Dané sané banget wangiang titiang, lugrayang titiang mangkin jagi ngaturang satua sané mamurda Ni Tuung Kuning. Eh, timpal-timpal tiang ja makejang, demen ké mirengang satua? Lamun suba demen, pirengang melah-melah nggih. Ada koné katuturan satua bebotoh kembar siap madan I Pudak. Gegaéné tuah matajén dogén. Pangawitné samula-mula I Pudak ngelah siap kurungan dadua. Sabilang wai menang matajén, mangkin kanti panyetusan liun kurungané. Kurenané kéweh pesan lakar bareng ngencanin siapné makejang, sawiréh mapilih tekén amah-amahan. Semengané jagung, tengainé godem, sanjané gabah, bin misi kurenané beling gedé. Kéweh pesan ia lakar magadangin siapné ento makejang. Kadi rasa I Pudak awainé ento, tusing ia mandus ulian ngencanin siapné totonan. Gelis tuturan satua, kacerita I Pudak lakar luas ka dén bukit. Ia mabesen tekén kurenané, "Wayan, mani awaké lakar luas ka dén bukit. Né nyai beling gedé, satondén awaké mulih, suba lekad lantas pianaké ento. Ingetang pabesen awaké né jani. Lamun muani, mela-melaang meliara, sakéwala lamun eluh matiang dogén, tendasné tektek baang siap." Kurenané nyak lantas nuutang, buin maniné luas I Pudak ka dén bukit. Kacerita gelis tuturan satua, mara makatelun kalaina, lekad lantas pianakné eluh. Kurenané sebet pesan. dina. Uduh lacur tiang manumadi dados jati. Mih, Ida Ratu Betara, kéngkénang tiang mangkin. Sebet pesan rasan keneh tiangé. Bapané cening ngorénang nektek tekén. Bapané pang siap kurungané pada mabedik. Mih Ratu Betara sesuunan, icénin tiang mamargi sané becik. Makelo-makelo ia bengong mapineh-pineh. Lah, lamun kéto, kinsanang dogén I Cening di jumah dadongné. Arina-arina dogén tektek bang siap kurungané pada maabedik. Ditu lantas arin-ariné dogén banga siapné kurungané pada maabedik. Ngéncolang ia majalan ka jumah méméné. Suba neked di jumah méméné, kesiab méméné ningalin pianakné ngajak anak cerik putih jegég. Matakon lantas méméné, "Yéh, Cening, nyén pianak sané aba nyai ento?" "Mémé, tulungin tiang, Mé. Tiang banga bebesen tekén Beli Pudak, orahang nektek pianakné padidi, bang siap kurungané pada mabedik. Sebet pesan rasan keneh tiangé, Mé." Mara ningeh munyin mémé pianakné kéto, sebet pesan rasan keneh méméné. Ditu lantas, "Nah, lamun kéto, mémé ngajak I Cening dini, tur delok-delokin I Cening mai, abain bubuh, tur penyonyoin I Cening." Sing karasa, kudang tiban jalané. Ampura. Dadong dauh ngelah siap putih, suba mataluh rengko minah tada 15 taluhné, nanging lacur ada nak nepukin anak cerik-cerik, anak cerik-cerik, bes kaliwat usilipun. Mih, jegég pesan cucun tiangé. Ditu dadongné ngadanin Ni Tuung Kuning. Sing karasa, kudang tiban jalané, Ni Tuung Kuning suba kelih. Mulih ia I Pudak uling dén bukit, ia makaukan kurenané. "Wayan, Wayan, mai té malu ngejep." "Kenapa, Beli?" "Apa pianak awaké?" "Eluh, Beli." "Men, men, suba tektek nyai, suba bang siap kurungané pada maabedik." Kondén sautina tekén kurenané, mamunyi lantas siap kurungané. Puk, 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 kukuriuk. Puk, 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 kukuriuk. Arin-ariné dogén banga pianakné, kinsananga di jumah dadongné. Puk, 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 kukuriuk. Puk, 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 kukuriuk. Arin-ariné dogén banga pianakné, kin munyin siap kurungané kéto, gedeg pesan rasané I Pudak, ngéncolang ia majalan ka jumah dadongné. Ditu lantas tepukina Ni Tuung Kuning. Kedenga bongin Ni Tuung Kuning. Aduh, aduh, Bapak, sakit, Pak. Napi pelih tiangé, Pak? Sakit, Pak. Ditu Ni Tuung Kuning tegulanga di punyan kayuné. Lantas teka dedari ngantinin Ni Tuung Kuning aji gedebong. Ulian gedeg basangné I Pudak, énggalang ia nektek gedebongé ento langsung banga siap kurungané pada maabedik. Lantas siap kurungané telah mati. Mangkin I Pudak suba mancan tua, tusing ia ada ngrunguang, tur majalan ia tusing nyidang. Ampura, tiang tutup paramasanti. Om Santi. Inggih selanturnyané, pamilet sané kaping 20, inggih punika Wimbakara Masatua Bali antuk nomor pamilet B8 sané kabaktayang olih Ni Wayan Widyawati, mangda munggah ring arep. Inggih. Selanturnyané pamilet sané kaping 21, Wimbakara Masatua Bali antuk nomor pamilet B9, sané kabaktayang olih Ni Kadék Juliantari, mangda munggah ring arep. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nika mara becik nggih, semeton-semeton tiang sareng sami, punapi gatra, becik nggih? Rainane sane mangkin, titiang jagi masatua Bali sane mamurda Ni Tuung Kuning. Piarsayang nggih. Ada kone katuturan satua, bebotoh kembar madan I Pudak. Geginane tuah matajen dogen kanti ka dura desa, dui tuah ia bebotoh mamiut. Tusing pesan nyandang dudin, krana yen dados bebotoh, yen unduk acepan sugih, yakti wenten, nanging yening lacur sampun pastika. Nah, Dugasé ipidan, I Pudak ngelah koné kurungan tuah dadua. Sakéwala sesukaté pepesan ia menang matajén, jeg ngliunang koné ia ngelah siap kanti panyatusan. Tusing ngitungang pangarga mael, jeg makejang pelina, oh, ada siap warna ijo gading bangkarna, ada masih siap wangkas akupa. Tuh, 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 tuah siap ané maules utama, tuh siap sa ané mawarna putih. Sakéwala di kampidné tuah abesik, akatih buluné ané mawarna barak gading. Buin sada siksik batisné kelem-kelem makakatih, itik-itikné teledung inyah, matané linglang, sakéwala buik sedana maya tangarin. Ento né napurin, nah, nah, kéto nyen, kéto kautamanyané, siapné I Pudak. Kéngkénang I Pudak tusing sayang, jeg kadi rasa sayangan siapné tekén kurenané. Nah, kacaritayang né jani, I Pudak ngelah koné kurenan né sedeng beling gedé. Yadiastun kurenané beling gedé, jeg sing suud-suud nyampatang tai, selid sanja, lemah peteng, jeg tai dogén sampatanga, mangda ida dané wikan nggih, uling mara bangun pasemengan, suba ngundukang siap, ngempuang siap, mandusang siap, buin maniné lantas madesin siap. Uning tan madesin siap? Madesin siap luiré mageca nutuh siap. Napi anggona anaké nutuh siap? Ada nganggon tuung kokak, tumpang payuk, don kelor. Buin sada amah-amahan siapné I Pudak, gabinawa pesan. Ada ngamah kacang ijo, jagung seraya, seseliran. Pih, aget dadi siapné I Pudak, tutui tuah i siap ané sida nyiepang kenehné I Pudak. Nah, kacaritayang né jani, I Pudak lakar luas ka dén bukit. Ditu ia ngajak juru kembar. Buin sada, buin sada, kampekné masosol, madeldel misi pipis, kanti sing nyidang nekepin. Oh, ada pipis laka, misi masih perak gemprong, pis bolong, bengo, pih, jeg sing kanggo. Satondén I Pudak luas, ada koné pabesen I Pudak tekén kurenané. Kéné koné pabesené. Yan, Yan, mai kal malu, Yan. Nah, dinané mani, beli lakar luas matajén, kema nyan ka dén bukit. Né, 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 kéné nyai paling gedé buka jani. Sakan jani beli mapitutur teka nyai. Béng-béngang kupingé, melahang nyang resepang. Ba. Nah, yén muani ké lekad pianaké, melahang miara, pang ada, pang ada anggon prati sentana, pang ada ngwarisin dedeman beliné. dadi bebotoh. Sakéwala, yén luh kelekan pianaké, jeg pragat matiang, tek, tek, tok, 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 bang siap kurungané ngamah. Apa krana waké sing demen ngelah pianak luh? Apang nyai nawang, empih i déwék tuyu ngedénang dogén. Suba lantas ia bajang, liu anak teka mangguran, lantas ia nganten. Empih pisagané mamanjak, pijeg lacur-lacur ngelah pianak luh. Kéto nyan pang nyai nawang. Kéto koné pabesen I Pudak tekén kurenané. Gelisin satua, né jani I Pudak suba koné majalan luas ka dén bukit. Suba makatelun I Pudak luas, saget lekad koné pianakné buin sada lekad eluh. Méh. Adi kéné lacur titiang manumadi. Méh, jeg sing ngambat-ngambat sedih kingking, maseselan koné kurenané I Pudak. Ajaka lantas pianakné ka umah dadongné lakar kisananga. Suba neked ditu, makesiab koné méméné. La, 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 la. Anu apa abanye mai to, Lo? Méh Déwa Ratu, adi jeg panak kusuh ajaka mai. Nguék, nguék. Mai, mai, mai. Ngajak dadong dini, ngajak dadong. To jeg-jegég kéné cucun dadongé. Nah, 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 né jani dadong adané, adané dadong Ni Tungkuning. Né jani kéngkén, né kéngkén nyai mai ngeling? Aduh, mémé. Kéné nyen untuké, Mé. Ada koné pabesen I Pudak. Oraina nyan icang ngamatiang pianak né eluh, Mé. Bang koné siap né ngamah, Mé. Né jani mémé nyen ngajak pianak tiang, Ménak. Kéngkén ja mémé maurip? Anu kéngkén to mémé ngelah mantu? Mantu seger apa mantu buduh totonan? Nah, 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 mémé nyen ngajak anaké cening, ma, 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 kalahin, ma, ma, ma. Ngénggalang koné ia mulih, takut I Pudak suba neked jumah. Suba tutug panemaya buka telun, saget macelik I Pudak. Ditu ia kalah, pipisné telah. Tur maning matané sumrah nakonang pianaké. Yan, yan, apan pianak yan, yén cara beli, jeg pasti muani. Sing kéto yan, sing kéto yan. Eluh pianaké beli, suba ja bang tiang siap beliné ngamah pada mabedik. Mara ningeh munyi kéto, makruyuk lantas siapné I Pudak. Kukuruk. Pianakné lo kingsananga di umah dadongné. Ariné dogén teka banga waké. Kukuriuk! Kok, kok. Mara ningeh munyi kéto, gedeg lantas I Pudak. Saja kéto Luh, saja. Saja beli. Bah, bani nyai, bani nyai nglepasin pepesen waké. Né jani énggal alih pianak ento, énggal matiang. Ngénggalang koné kurenané I Pudak ka umah dadongné lakar ngalih pianakné. Suba neked ditu, I Pudak saha nyemak pangiris nyaup nyangkol ditu ungkuné ajaka ka tengah alasé. Suba neked ditu, jodo gaga di bongkol kayuné. Saget ada dedari olas nyaup ditu ungkuné silurina aji.